Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, berkah, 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 berkah. Udah pada makan? Syukur gitu. Ada yang nggak sombong, asal ngomong begini, megang gagang sapu, nggak lain presiden pembantu. Waduh, orang receh di depan. Mungkin mama pada kaget, siapakah aku? Saya Ariel Kantor Band. Yang karang grupnya Moa. Yang Moa sebelah. Ini saya kerja di rumah Bang Madit, apaan sih kata ini ya? Oh, bocah lagi main mobil-mobilan. Saya kerja di rumah Bang Madit. Udah punya anak, udah gede, punya bini, bini bekas mantan saya. Ya, bininya dulu pembantu kayak saya. Bang Madit matanya teriak-teriak, dem. Diangkat jadi bininya, bininya pakai mau lagi sejalan betul orang enggak. Tapi nggak apa-apa. Saya emang dia jadi pembantu, ini hasil jerih saya, penting halal. Karena bapaknya saya, mama saya orang nggak punya. Biarin dia gaji pembantu, tapi tiap bulan gaji saya 10 juta. Iya, habis gajian tanah di kampung diukur. Agak sombong. Tapi biar membantu, tapi adik saya sama abang saya udah pada di kantor semua. Bukan kerja, ditahan ke polisi. Ditahan polisi, budak direktur yang masuk. Nah, mumpung masih sepi kita hiburan. Tadi bukan apa ini, sesuai dengan pakaian saya, bisa banyak. Matanya kotor. Ini dalam rangka komunitas seni budaya Nusantara daerah Provinsi DKI Jakarta. Oh. Namanya Gado-Gado Jakarta. Oh. Biar semangat, mudah-mudahan yang hadir di sini berkah selamat dunia dan akhirat. Udah pada ikut lomba, alhamdulillah ditongkrongin juga sama adik saya Haji Imron. Ya, wah ada bininya. Iya, siang lo, ya saya pengen kasih duit lah, apalah. Enggak, oh enggak. Iya, habis foto-foto tadi, motonya mah blaet. Pak Haji Imron tuh nyekek, foto. Kita hiburan lah, belum ada orang kaya, belum ada keluar. Dia punya anak katanya mau dikawinin, tapi belum ketemu jodohnya, makanya disayembarain. Oh, punya anak cewek, bulu matanya keriting, rambutnya keriting, tangannya keriting, tangannya keriting budak. Kita nyanyian malam minggu. Alhamdulillah masih semangat sama budaya, bukan main. Ada kegiatan di Gado-Gado Jakarta dari kemarin luar biasa, Haji Imron beserta staf dan jajarannya sibuknya luar biasa. Bawa hantaran pakai roti buaya, rotinya enak kalau kita isiin keju. Kita harus jaga seni dan budaya biar budaya kita semakin jaya dan maju. Gitu. Ya, makin lama mata gue kotor. Iya, ya kan, kan, iya, iya. Nanya lagu Bon Jovi. Lagu Bon Jovi, lagu Bon Jovi, budek. Ini ayo pergi ke bioskop bergandengan sama pacar nonton cowboy. Emang gue tikus sat-sat. Sabar. Sabar. Dia nggak kenal nama. Emang siapa namanya lu? Alex. Aduh, anak jelek. Sini. Udah lain mobil udah. Sombong amat sih. Dulu katanya nggak mau kawin. Sebelum usaha gue udah gede, udah jadi orang kaya, gue bawain duit 7.000 nggak mau. Di mana-mana paling kagak 40 juta, 7.000 boleh apa sama udah tinggal laku. Gue kepaksa sih pacaran sama lu dulunya mah. Lu kan panggilan sayang gue kan begitu sama lu gitu. Oh iya. Iya, sekarang lagi lagi. Oh iya. Muka lu yang mana sih? Nah, pada kesini makanya. Malu ntar ada abang nggak ada sih. Gua jabla ini. Tapi kagak ada di gerohin. Sini. Jangan gua malu. Kan kita udah bukan temen. Dulu lu manggil gua Yayang, Beb, sekarang Ibu. Dulu bukan panggil Beb, dan sekarang manggil Ibu, emang ibu lo? Kan gak enak. Udah sama aja, mau nggak ada apa sih? Kita lewat sama geledek. Ya, gue sebenarnya enak sama laki gue. Bener deh, gue pengen ganti lagi, pengen tukar lagi. Makanya pakai ginian. Kayak ini kan ganti lagi ya kan. Dia kuat di depannya aja. Gue ngaco. Nih, ini nih. Maksud saya dia kuat bacotnya doang. Oh, ngomong dong jangan kuat di depannya doang. Ya kan depan bacot. Bukan apa-apa ini nonton banyak-banyak anak kecil nih. Tuh, enggak kata dia. Mana? Oh, enggak apa-apa ya. Tuh, ada apa-apa lu aja otak lu ngeres pikirannya Victor lu pikiran foto. Iya, salah tanggap. Tadinya mah kalau niatnya gua apa jadi malu gua mau nanggapin hiburan nanti kalau kita nikah. Hiburan apa? Oh, ini Peter Pan. Ayo. Udah nggak zaman. Oh, pantes. Anjing gentong. Nah, gimana caranya ya? Apa? Gua pusing ngadepin si Kubil, si Mabil. Namanya siapa sih? Kubil tak Mabil. Ini nih keder nih. Siapa sih nama lo? Makanya namanya Mabil apa? Makanya lagi injak kobor, apaan kenapa? Gua waktu injak kobor bisa. Dia sendiri yang di kamar. Jadi gua gak denger. Oh iya. Oh, tapi begitu cara lu bener. Iya, gak boleh. Kan kita harus digambrengin berdua untuk pelaminan. Karena begitu rata-rata lupa itu. Nah, jadi gua gak tau laki gue. Kadang-kadang Mabil, kadang-kadang Kubil, kadang-kadang si PA. Gua panggil. Oh, cowok gue tuh. Dia curhat mulu jadi laki nggak simpanan kagak. Apalagi sekarang anak gue lagi cari jodoh, Bang. Mahmud. Apa? Mahmud. Siapa Mahmud? Mahmudi. Iya. Mahmudi. Gini Bu, bukan saya mau mencampuri rumah tangga. Jangan ibu ah. Ya. Gue agak-agak bagaimana gitu rasanya. Begini main. Oke. Bukan ibu kalau makan. Bener gue bingung ngadepin laki gue kayak gini. Gampang, itu laki begitu mah jangan suka benci sama laki nggak boleh. Karena surga dan bini ada di telapak kaki laki. Lo harus tahu. Tapi kan laki-laki surganya ada di telapak kaki ibu. Nah, gue kan panggil gue ibu berarti surga dia ada di gue. Bener nggak? Tergantung. Emas saya di sana apa kagak telapaknya? Gue kagak kudis. Eksim. Iya maksud saya jangan begitu. Abang capek. Duduk sini. Adi udah bikin kopi. Sini saya. Mas akhirnya disunat apa jangan susah. Masih demen sama yang berasa. Apa? Masih demen sama Ya dia cemburu. Gak melangsang Bang, dia hidupnya susah. Bang, lu sana dong Bang. Lu ngalih-ngalih gua aja sih ngajak-ngajakin berdemenan aja. Tadi lu ngajak-ngajakin gue mojok. Kan laki gue lu harus sobat santunnya lah Bang. Ini nih racun nih. Gak punya adab lu ya. Ngapa Bang? Adab dikedepanin. Biar kata lu punya ilmu, adab dijunjung tinggi. Nah, gak punya adab lo. Saya punya bapak, kalau saya pacok bini bapak boleh. Abang tadi aja grepe-grepe gini-gini. Tidak usah banget tuh ini Bang. Aduh. Jagoan sih tenang aja. Kenapa di drama lepek? Iya, lu udah bagus tuh gua kasih jadi pembantu. Iya. Pembantu continuity lu. Emang shooting continuity? Gak tau ada continuity. Bang, terus udah gitu masa kagak mikir, jangan mau aku biar sama Adit katanya udah gak ini, aku udah gak kuat kan begitu. Itu masih teriak-teriakin, wah! Bar, Pak, lu ngomong begitu sama gue? Pak, nyebut Pak, nyebut Pak. Emang gua mau mati? Ini, Bapak jangan dengerin kata ibu, saya nggak ngapa-ngapain. Kunyuk, Ayo rapi banget, ayo acak-acakan sama dia jabak-jabak, apa dia ajak-ajak, kita tarik Bang. Wah, nggak ngapa-ngapain. Ini bini gue. Iya. Bini gue. Saya tahu Pak. Ini bini gue nih, ya. Kalau kemana-mana alhamdulillah deh, ya. Gue gandeng terus, ke mall gue gandeng terus. Nyelawat kemarin di bawah. Ke mall gandeng terus, gue nggak belanja soalnya. Abang udah kisut harus nyebut aja. Kisut. Bang, tuh Bang, ya tuh. Masa katanya, kata juga panjangan juga tingginya juga sapu sama Majid gitu. Wah. Abang, lu KDRT dulu loh. Pak, jangan, Pak, saya demi Tuhan, Pak. Jangan bawa-bawa Tuhan. Saya nggak ngapa-ngapain istri Bapak. Bohong! Hah? Buktinya tadi gua nggak bercorak gara-gara lu maksa-maksa gua ke kamar. Ayo lo. Dulu. Bercorak. Ini sebenarnya yang ganjel lu apa ya? Siapa sih? Yang ganjelnya bukan saya. Ini makhluk ini, Pak. Kenapa? Gua ganjel apa? Kesel nggak tadi kamu suruh nyapu, lu mau ngajak ini. Kita ingat mengenang masa lalu yuk. Waktu lu tidak di kamar, waktu lu nyariin ban gue segala macam itu. Ini gini, ayo. Apa sih? Pantes ngelarang gue, ya. Pantes ngelarang gue kondangan nggak perlu bawa bini, ya. Rupanya lo ngegrepe. Memang ini apa makanan kenapa grepe? Saya kagak ngapa-ngapain, Pak. Saya masih punya iman sama Bapak, masih saya melawan. Bang! Nah, buktinya tadi Bang buka begini aja, begini dia dada-dada kita main dia pengantin-pengantinan gitu dia bilang. Emang gak ada kasur pakai main di bangku? Astagfirullah. Udah duduk Bang, duduk. Main pengantin-pengantinan gitu. Pak, Bapak kudu pikir dong, Pak. Masa saya berani sama istri Bapak? Kan nggak mungkin. Walaupun saya dulu bekas bedemenan, saya udah jember. Jember apa kediri? Itu Pak. Udah deh, abang jangan marah-marah. Yuk kita ke kamar, ganti baju dulu, terus sholat di barangnya. Iya, kali Bapak kan saya mau nyari jodoh buat anaknya, jadi marah-marah mulu. Gimana? Lo udah sebarin belum tuh? Udah. Pemerintahnya gimana? Udah saya sebarin ke kampung-kampung. Terus? Saya sebarin. Terus ada yang antusias nggak? Nggak ada bisa kayaknya, Pak. Lo nggak maju sih ilmu lo, medsos lah, medsos. Medsos apa sih? Medsos itu yang ada di handphone, yang gadget begitu. Udah saya tanya ke TikTok, TikTok. Terus masuk nggak? Ada tadi yang maju. Ada yang ada beberapa orang ada. Insya Allah mau datang, Pak. Oh gitu? Iya. Bener? Bener, Pak. Sungguh? Sungguh, Pak. Serius? Mukanya kenapa nggak pantas banget ngomong sungguh ya? Udah, Bang, masuk dulu deh. Masuk ke dalam. Iya, Pak. Lo jaga diri lo. Iya, Pak. Harus menjadi pembantu di sini. Ya, Bang, masuk deh. Ayo kita masuk. Mau gue resign. Jangan, Pak. Mau gue resign. Emang enggak, Bapak resign, Pak. Resign? Apaan sih? Apaan ya? Bapak yang ngomong ada resign. Keluarin. Keluarin, mau gue keluarin. Jangan, Pak, jangan. Berarti kalau lo ngeluarin dompet, ayo resignin dompet gitu. Ya udah lo jagain deh, Pak, ya. Iya, Pak. Jagain dulu, kalau misalnya ada yang tamu, gue layanin dulu. Iya, Pak. Pasti tamunya buat nyari anak Bapak. Kan gue pakai begitu. Wah. Ya. Pasti kesini. Ya udah pokoknya lo sabar ya, tetep ya sabar ya. Awas ya. Iya, Pak. Ada sampai minggu ini target anak gue kudu ada yang melamar paling kagak pejabat teras. Tahu nggak pejabat teras? Apa pejabat teras? Nah itu pengejek. Pengejek? Pejabat teras sama apa? Pejabat yang kerja di teras. Ya gue bener dulu. Iya. Ayo Bang. Udah Pak, jangan marah-marah mulu. Buat jatuh. Ini kacamata siapa ini? Waalaikumsalam. Buah kelapa, buah nangka. Cakep. Hujan gerimis minum sekuteng. Cakep. Selamat berjumpa dengan si Jaka. Orangnya manis, tampangnya ganteng. Paling enak makan sekuteng. Makan sekutengnya dicampur sama sasetan. Emang Bang Jaka ganteng, tapi dideketin kayak setan. Hei, jangan sembarang ngomong lu, jangan sekate-kate ya. Lah kalau kate pendek begini. Bukan yang Kate-kate. Muka gua bukan kayak setan, cuman pipi gua aja rada longsor. Gua datang kemari, gua mau ngelamar. Bilangin sama juragan lu kalau si Jago Jaka mau ngelamar. Oh, Bapak jago? Iya. Emang lagi kebenaran lagi dicariin. Bapak bener jago? Jago. Juragan saya punya ayam biang, belum bertelur-telur. Oh, bener jago berarti Pak? Jago. Nah itu gimana caranya biar anak itu ayamnya biar pada ngelor, Pak? Kebetulan lagi dicariin. Iya. Ada dulu. Iya ada. Lu mau masukin gue ke kandang? Bukan. Kata gue jago. Lah, jago gue. Udah 25 tahun jadi duda. Makanya sekarang gue mau ngelamar, gue mau berdayakan lagi nih. Iya. Lah jago duda sombong. Jago memilihnya banyak duda. Eh bukannya apa-apa. Iya. 5 bini gue. Oh, masih hidup. Mati semua. Dan duda. Bukannya apa-apa. Tadi gue lagi syuting, masih pagi itu, di Bogor, di telepon sama Bapak Imron. Ya. Jaka, Ya. nih di Setu Babakan di Kampung Budaya, tuh, gua mau ada acara. Langsung aja dari Bogor, dari Madaran Siang, gua langsung naik ke Kampung Rambutan. Gua duduk di bis. Ya. Oh, nggak lama kemudian, gua lagi duduk ngantuk, ibu-ibu muda duduk di samping gue sembari nentekin. Waduh. Saya mobil bis jalan, hujan gede ada lubang, Ya. main hajar, jebret, bubrang, bubrang, bubrang. Ibu-ibu yang lagi netein anak bentar gua tusuk di dalamnya. Begitu gua mau angkat pala gua, cicing, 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 cicing. Sampai Kampung Rambutan saya gabuk, Bu. Itu berkah banget gua kalau ditelepon, di calling sama Pak Imron tuh. Berkah. Bukan berkah satu burung. Hah? Yang menemplok di mana aja. Lah, gua mau angkat pala gua nih, cicing, cicing, cicing. Lah, masuk kerepotan. Tetap Pak, kalau bapak gitu, tunggu di sini. Emang lagi banyak tamu yang mau datang kemari. Oke. Iya. Gua panggil. Si Jaka datang. Ya. Botak ya, botak. Nama botak. Coba kerak telurnya 2 ya. Telurnya diceplok. Lagi cipek lo. Gua bukan kerak telur. Gua ada kentang goreng. Mau salah lu ya, gua iris-iris. Bapak siapa? Gua jago. Seantero pasar Minggu sampai ke Setu Babakan. Nih, gue. Jangan sok jago-jago. Jangan sok jago. Pegang saya. Lu nantangin gue? Coba. Jangan itu. Dua-duanya. Satu aja lu sanggup dua-dua nih lu. Ya, gue. Wah, hebat bener. Percaya. Lumpur. Mesti gua cuci sama lumpur nih. Ih, najis. Ih, ada anjing pudel ngejilatin gua. Emang kalau toyol banyak ilmunya ya? Saya ini orang kaya. Oh, bukan orang kaya. Ini kaya apaan? Kalau lu telanjang udah kayak bapaknya tuyul. Saya tanah di mana-mana. Namanya orang kaya, tanah di mana-mana. Percaya. Kadang-kadang di sepatu, di celana, di baju. Ya, tukang pacul itu mah. Itu mah belok namanya Rudi. Panggil nama saya Rudi. Panggil saya Arya Saloka. Rudi. Saya di sini pengen Dengar namanya siapa? Arya Solokan. Oh, pantas lu. kayak comberan. Orang miskin. Saya mah. Ya. Ini lama-lama gua ceburin ya anaknya. Orang kaya. Ceritanya gua jago, lu kaya gua jago. Gua biangnya. Hah? Biang apaan lu? Biang kuntet. Oh, biang. Aduh. Kaya. Waduh, wah batuk ini bocah. Coba kira gua dikasih, coba atau lagi. Ya orang kaya batuk nggak boleh double, harus sekali doang. Wah, boleh tuh. Jangan uang transport barusan itu. Kakak, duitnya dia duit palsu. Saya kemarin nggak naik mobil seret. Iya, kayak kenapa? Oh, itu yang nonton dari Medan. Oh, dari Medan. Dari Medan. Medan tempur. Iya, bener orang Medan. Oh, tepuk tangan buat orang Medan. Oh, orang Medan. Iya. Oh, bukan. Oh, bukan. Malu-maluin gue lo. Bukan. Sini, Mbak, sini. Hah? Di Manado. Oh, Manado. Ya. Oh, Manado. Manado. Sama saya. Iya. Saya Jawa. Manado ke Jawa jauh. Di Manado nggak ada orang Jawa? Banyak. Saya datang kemari. Iya, Pak. Anda pasti nggak tahu. Bapak tinggi dikit bisa. Nggak saya. Dulu saya tinggi. Oh, terus? Dipotong pajak. Jadi segini. Potong pajak itu makin pendek. Banyakan nunggak lo. Gimana, Pak? Saya dulu rambutnya gondrong. Untung gue pakai kacamata masih lo. Rambut saya dulu gondrong kayak itu, Bu. Katanya siapa? Oh, ditarik sama leasing habis. Saya orang kaya. Orang mundur-mundur nyemplung nih. Orang kaya makin mundur aja. Kamu di sini gaji berapa? Saya gaji 2 juta Mas sebulan. Digaji 2 juta? Iya, Pak. Kerja sama saya 5 juta. 5, 4, 3, 2, 1, S. Nah, habis itu, Pak. Ini gimana urusan gua datang kemari? Gua mau lama. Ya sebentar, Pak. Emang lagi kumpulin dulu. Bapak sahabat nanti saya panggilin. Panggil siapa? Panggil juragan saya, Pak Matin. Panggil siapa? Itu orang kita, Pak. Ini mau datang ke sini juga, Pak. Jadi saya datang sini mau ngelamar. Iya. Tenang, emang lagi kita udah umumin. Maling bambu. Maling bambu. Aduh. Pulang pesantren begini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'du. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji serta syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana kita hari ini kepanjangan, Pak, mau tamu. Iya, mau tamu sebenarnya. Lagi mau tamu jangan sampai jadi muka kita. Oh, sebenarnya sahabat nih. Hah? Sahabat. Ah, bukannya. Oh, orang Cina, orang Cina. Maaf, saya. Ini orang mabuk salah. Lu terusin nggak apa-apa, nggak apa-apa. Gua tambahin. Jangan. Mabuk salah sampai begini. Om, sebenarnya kehadiran saya ke sini ya menanggapi Om. Saya ini jelek-jelek begini masih jempolan pesantren, Om. Emang kebetulan di sini rumah Pak Madi lagi nyari jodoh buat anaknya. Nah, maksud tujuan saya yang paling dalam itu tujuan ingin melamar anaknya Pak Madi. Ikut lamar? Iya. Ikut. Kata. Kenapa? Apa? Kalau dia sampai jadi sama anaknya si Madid, ini nih malam pertamanya bisa berisik. Apa? Ane mau nasib mau jadi mantuin juragan Madid. Gue bilang ya, lu itu jangan deketin wanita. Emangnya kenapa? Pengen deketin aja. Aduh. Oh, deketin wanita kayak gini. Udah, Bapak tunggu sebentar di sini. Saya minta sesama orang jelek yang saling mendahului ya. Saya orang kaya. Dia orang kaya, Pak. Bapak siapa namanya? Irul, Om. Irul. Irul. Ini siapa tadi? Jaka. Oh, saya penjaga tinggi, Om. Oh, iya. Teman saya anak yatim piano, Om. Yatim piatu dong. Yatim piano, nggak punya bapak, nggak punya piano. Oh, ya, Om. Yatim piatu. Haji Omar. Sama mas saya. Siapa emang? Saya juga yatim piatu. Yatim piatu. Bapak saya di Bandung, ibu saya di Solo. Aduh. Udah bisa. Si Rudi ini bapaknya banyak. Oh, bisa banyak. Si Rudi bapaknya banyak. Jangan-jangan. Makanya dia bingung sampai gini hari nggak ada binnya. Ada masalah nggak ada binnya. Ada binnya. Ini bapak jangan pada ribut. Saya panggilin juragan saya. Panggil cepet deh. Ya, jadi kita harus diseleksi nih. Om, lu mendingan pulang aja. Pulang lu nggak usah ngelamar. Lu nanti gua bagi duit. Hah? Muka lu aja turun. Pak, ada tamu pak. Ngelamar. Ada tamu, ada tamu. Ada yang udah mengelamar. Iya, ngelamar pak tiga. Ada orang kaya. Terus ada jagoan. Tapi ada satu lagi ada pesantren pak, ada urusan pesantren tapi. Oh, bilangnya cepet dah. Udah suruh masuk. Udah salah, udah suruh masuk. Udah saya kasih makan pur di depan. Bisa main ayam kalkun gue. Aduh. Om, kita bersaing sehat om ya. Oke. Oke. Yang di mana-mana pasti yang diterima orang kaya. Ya kan? Yang di mana-mana kalau memang Tuhan berkehendak, udah pasti ada yang bakal dipilih Allah. Aduh, gua bilang kan tadi malam pertamanya lu berisik. Halo, mertua apa kabar? Mertua. Kakak. Bisa. Masuk. Kalau suruh masuk. Aduh. Ikut campur. Emang siapa? Kita aja belum kelar. Iya. Ini belum lama. Itu siapa ya? Mertua bukan? Udah tahu ketiga belum ketahuan. Ini yang mana? Mas. Kangkung ini satu. Bisa tayung pantai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalam. Saya udah pesantren, Om. Mau ngelamar anaknya Bang Bandit. Dulu. Dulu sekarang, kalau dulu kan udah lama ya zaman Belanda. Sekarang gitu. Tenang saya. Ya kan? Ini. Gini nih. Bro, gini bro. Iya. Ini saya gini bro, tenang bro. Saya. Dulu. Namanya gue diganti. Tenang dulu bro, sabar dulu, dengerin dulu. Saya nih Arya Saloka. Ini kami. Arya Saloka. Ayo kucing. Ketiga pengen ngelamar. Anaknya si Madin. Iya kan? Iya. Tolong panggil dia. Tapi kok nggak tuh dia panggil. Gue pengen tahu, ya, secara personal lo sebenarnya itu siapa semuanya? Lo, namanya lo siapa? Saya Rudi si Rudi Sipit. Lo punya apa mau ngelamar anak gue? Lo orang kaya kan? Apaan? Saya punya kafe. Itu saya bikin kuliner, namanya ayam geprek. Belum pernah dengar kan? Ayam geprek. Biasanya ayam geprek, ini ayam geprek. Jadi saya masak ayam, udah mateng, ayamnya saya taruh di meja. Blok, saya jepretin. Pengusaha ayam jepret. Pengusaha ayam jepret. Kafe-kafe di mana saja. Jadi lo kasih mahar anak gua apa? Lo? Ayam jepret. Ya kasih nasi, masa kasih ayam jepret? Kasih nasi. Pengusaha ayam jepret sama ayam asap. Terkenal. Wow. Asapnya asap dari sampah. Ini pengusaha jarang loh, pengusaha jorok. Pengusaha aja, pengusaha bikin apa aja sah. Saya bikin gedung, orang rata-rata ke atas, ke bawah. Jadi penghuninya nggak di rumah, itu ngobrol sama cacing. Mohon maaf, Anda pengusaha apa gak? Saya kan orang kaya, Pak. Itu lo, tolong bilang aja. Ini Pak. Dulu, mukanya longsor. Gua bukannya longsor, ganti muka. Namanya siapa? Jahat. Oh, ada itu. Profesi. Profesi gua yang megang Sangkiro Jakarta Selatan. Oh. Temennya utang. Oh. Terus jujur. Jujur gua mau ngelamar. Katanya lu buka lamaran di sini. Nah, terus maharnya mau kasih apa anak gua? Jangan khawatir, lu mau minta apa pokoknya gua siapin. Ya. Mobil, rumah, tanah, kebun, lu tinggal bilang. Gitu. Pak, setahu saya dia kan ngontrak. Rumah siapa? Ini kan kontrak, udah kontrakan, punya ada kontrak, dikontrakin lagi sama orang, kan salah. Buka kartu gua dong, dia ngelamar jujur tuh. Bukan apa-apa. Ini sebetulnya saya saudara kembar sama dia. Cuman saya diberanakinnya hari-harinya dikubur, ditaruhin kaca, sisir. Kalau dia hari-harinya diseret anjing. Jangan usah ribut. Dia yang paling pojok. Saya Om. Nama Irul Om. Apa? Irul. Jebolan pesantren. Lahir di mana? Tempat tidur Om. Lahirnya di tempat tidur. Oh iya. Profesi. Guru ngaji Om. Terus lu mau ngelamar anak gue, mahar lu apaan? Irul sebenarnya orang susah Om. Lu nggak usah khawatir. Ya, serahin aja sama Allah. Ya, orang susah kan. Lu, Allah jangan salah, kok susah ngurusin Allah lu? Enggak Om, sebenarnya semua ini kehendak Allah Om. Kalau memang jodoh diterima cukur, nggak diterima gondrong. Salah ya? Diterima cukur, diterima. Iya, gondrong. Pak, bapak kalau anak bapak diterima sama dia, lahirnya dananya PA semua gitu. Nah, yang penting orang kaya. Om, lo lahirnya di mana? Pak tidur. Pak tidur. Saya lahirnya kaya. Orang-orang beda ya, lahir kan sesar, iya. Ada sesar, ada yang dipaku, jangan. Kalau saya ditarik Pak, habis saya tarik. Oh, iya. Ditarik otaknya, makanya rada sedek. Gini. Orang kaya, jago, jebolan pesantren. Pesantren dong. Lo mau melamar anak gue? Iya. Lo tahu nggak anak gue siapa? Lo tahu nggak keadaan anak gue? Nah itu. Begitu dengar-dengar katanya, gue mau buka sayembara lamaran, gue datang. Gue belum tahu siapa anak gue. Baik. Bapak anaknya pas perempuan cantik. Iya. Gue kasih tahu malu bertiga ya. Lu ngapain ikut-ikut gue? Gue cuma sekedar hilang. Saya kesini gitu dong. Masa saya dia saya ngikutin. Iya. Pokoknya gambarin aja. Asal lo tahu, anak gue itu buta. Hah? Bisu. Hah? Tuli. Lah, aduh, nggak bisa jalan. Lah, kok begitu lama? Lah, gimana? Gimana? Lah kalau buta saya capek nuntun-nuntun. Lah kalau tuli budak. Lah saya manggil, Rohana. Lah dia diam aja. Ah, kacau kalau begitu. Lah udah budak, udah tuli, bisu lagi nggak bisa jalan. Lah nanti kalau saya pengen gimana? Malam pertama, Rohana. Udah gak usah banyak bertele-tele. Gak pakai aja. Lo terima nggak anak gue seperti itu? Oh, udah amat yang lain aja. Maaf ya, otak Pak. Lah saya juga milih-milih Pak. Biar saya ganteng begini ya. Tapi saya lo ganteng dari mana? Nah, kelihatannya pakai sedotan. Nah, orang harus yakin Pak, ya kan? Yakin tapi tahu diri. Nah saya berdiri Pak. Tahu duduk lu sini. Nah, iya harusnya ya. Saya biar begini-begini Pak, punya pacar ganteng. Diajak ngomongnya susah. Susah. Kamu namanya siapa? Saya ada kondangan malu Pak. Iya. Saya tuntun kan lihat. Tuntun. Nabrak prasmanan kan. Wah, rugi saya ganti. Iya ganti. Maaf ya Pak ya. Maaf, saya bukan menghina ya. Bukan menghina. Tapi saya kayaknya enggak deh. Saya mundur teratur aja Pak. Ya. Oh gitu. Iya. Lo mundur. Lo mundur. Template. Iya. Kalau sih, kalau memang Tuhan udah berkehendak memang jodoh aja, Irul terima apa adanya Om. Jadi menurut Irul menilai seseorang itu jangan kelebihannya aja, kekurangannya juga harus kita terima. Oh, benar Om. Nah, benar. Anak gue itu buta. Nggak jadi masalah. Bisu. Nggak jadi masalah. Tuli. Nggak jadi masalah. Nggak bisa jalan. Nggak jadi masalah Om. Gua tahu rahasianya. Ini. Buta lu mau. Ya, tuli lu mau. Terus satu lagi apa? Bisu lu mau. Pasti lu ngincar lubangnya lo. Aduh. Bisa aja. Pak, dia jelas aja mau. Jangankan pak anak bapak yang kayak yang banyak permasalahan ya. Oh iya. Dia kambing aja dibedakin mau. Iya. Om, Irul Om, asal tahu aja ya. Irul jadiin semua kekurangan menjadi amal ibadah. Weh. Di dunia Irul tuntun sampai ke akhirat. Biar ketemu Allah. Jaminannya surga Om. Budak, tapi budak. Nggak jadi masalah. Buta, buta. Nggak jadi masalah. Bisu, bisu. Nggak jadi masalah. Oh. Jadi bener loh. Ane terima, Om. Terima apa adanya anak gue. Terima. Bener. Bener. Kagak nyesel. Kagak nyesel. Lahir batin. Dunia akhir lu terima, Om. Oh gitu. Iya, Om. Jadi diterima, Om. Bukan masalah diterimanya. Ya, gue pengen tahu kejujuran lu bener nggak nih? Ane terima, Om. Lo ngomong dari hidup hati yang paling dalam. Ane bismillah, ane jalanin apa adanya. Lo jadi mundur. Mundur. Lo Saya nggak maju. Mundur-mundur juga itu. Mundur itu. Lah, iya sih, lah, nggak maju, mundur. Lo nanya dia gimana? Mundur. Lo Nggak maju, berarti mundur lah. lo Kenapa, Om? lo gimana? Nggak bakal. Tetap sama pendirian lo. Kagak mundur setapak pun, Om. Benar. Iya. Benar. Bener. Iya, bener ya Allah, demi Allah. Ane terima. Lo nggak nyesel. Kagak nyesel. Lo Mundur. mundur. Lo mundur. Ya. Oke. Tati. Ngapain punya istri? Hidup. Tuli kalau dipanggil. Oh anak kita kemarin. Namanya siapa namanya? Amanda. Namanya Amanda. Abuda kali. Amanda. Abuda. Atuli. Cakep banget itu tadi. Bang, ini bapaknya ngeliatin terus lagi. Kenapa? Jangan liatin saya terus, kamu kasih ditiru. Abang, kenapa? Ya, anak kita nih. Ini yang mau melamar. Ya. Yang satu ngaku-ngaku jadi jago. Saya? Ini katanya orang kaya. Orang kaya. Alhamdulillah. Jadi ini jodoh ane. Ane terima. Lu kebanyakan makan berkat ya? Hah? Ini gua mas motor aja lo. Ini bini. Saya. Saya, kesana. Katanya jago, katanya budak. Ane terima yang begini. Yang penting ada napasnya. Ini gue ini. Oh, salah ya. Emang lu doyan sama yang tua-tua lu gua tahu. Enak Masih banget. gua tua. Anak gue nih. Wah, cakep sih boleh, cuma budek tuli sih sayang gitu. Sayang aja budek. Pak, kalau gimana anak bapak saya bawa ke servis aja ya? Servis. Hei, lu kata anak gua lagi bodoh kan lu nggak servis aja. Sayang cakep. Gua tanya sekali lagi. Hah? Jadi lo mundur? Mundur. Lu? Lo? Pak, saya tiap dulu nih Pak ya. Kakak. Ya, Enggak maju. Enggak, kok gua ragu-ragu nih. Ragu-ragu mana? Kalau cakep dia masih mending ya, nggak mau apa-apa. Tiduran di tempat tidur kita liatin aja. Iya, sembari lu naik ke lemari begitu begini. Iya kan? Ya, Om, Ayo menikahi anak Om asal Om tahu aja ya. Bukan karena kecantikan, bukan karena harta. Yang penting agamanya Om. Oh gitu. Iya. Ya, yang penting punya fondasi agama. Iya. Itu yang lu cari Om. Oh, Bapak, berarti dia anak soleha ya? Aduh. Soleh, soleh. Anak soleh. Nih, Ini anak kita berdua. Kalau sudah kita lagi kan kita enggak. Tahu budak, budak tuli. Oh, bisu. Maaf ya penasaran, saya ngintip dikit bisa. Oh, Ngintip aja. kamu ngintip gendang aja sana. Ini mau bantu dikit buat yang ini mau aja. Anak perawan membaca Yasin, Yasin dibaca di malam Jumat. Cinta hayu lahir dan batin dan dunia sampai akhirat Om. Cakep, cakep. Amanda, Amanda bismillah neng ya. Iya, udah ada calonnya, udah bisa buat Amanda. Amanda, ini namanya Amanda. Amanda, lo sapa tamu kita. Hah? Lo sapa tamu kita, lo sapa. Assalamualaikum bang. Nah, Waalaikumsalam. Suaranya enak banget. Dia pakai tip, pakai tip. Oh, pakai. Iya. Ah, rekaman, rekaman, rekaman. Iya. Mau. Iya. Assalamualaikum. Ya, coba lagi nggak salah. Assalamualaikum, Amanda. Waalaikumsalam bang. Video, Udah diajar kayak beok, kayak burung beok. Waalaikum. Coba tanya siapa namanya coba? Siapa namanya? Amanda. Itu udah disetel, udah diedit. Ini kita tuh nanya, nanya namanya. Iya, udah bisa aku latih. Coba tanya sekolah di mana coba? Tuh, kan ibunya kan yang ngatur, cek sono. Nanya apa yuk? Ayo, tanya sekolahnya tadi. Sekolahnya di mana? Udah lulus bang. Kan nggak sekolah kan? Beda kan jawabannya pertanyaan. Itu akal-akalan, akal-akalan. Emaknya ada kayak dengan monyet. Lu jangan menghindar bini gue ya. Ya. Ini nih, Ini apa? Gue salah. Iya, katanya anak gue bisu, tuli, ya. Gak ngeliat. Tapi lo jangan menghindar bini gue. Lu kenapa lu? Lu kenapa lu? Kan orang kalau pemerintah. Udah deh bang, langsung aja deh bang, tebing deh. Amanda. Iya ya. Ini ngaku jago, saya. Ini ngaku orang kaya. Ternyata di kakak mau lima apa ini. Nah ini si kampret. Irul namanya, oh. Irul. Irul, kepanjangan Irul kampret. Irul, ya, ini jebolan pesantren, tapi dari melo agak adanya. Pak, ada penampakan. Lu CLBK lagi? Lu lagi bebek gua sih, heran. Ini lagi urusan internal. Ini siapa Om? Pak Haji Gumilang. Pak Haji. Oh iya. Ini urusan internal. Ya, lu kan eksternal. Udah bang, jadiin aja deh. Gimana Amanda? Mana lu mau terima nih? Siapa namanya lo? Irul. Irul di Pola Pesantren. Iya. Alhamdulillah alif bata sapa. Amin, alhamdulillah. Dia terima apa adanya? Enggak terima apa adanya. Ya, Amanda terima ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makasih ya Allah. Mukanya gimana? Ini kan dia belum dibuka ya? Iya. Pas dia buka, dia. Ini buka hidung semua langsung stroke. Bang, anak itu udah setuju, udah buka aja deh hordennya. Horden. Calon laki lo gak punya apa-apa. Lo maharnya apa kan buat anak gue? Seperangkat alat sholat om. Ya, gembel. Kalau saya kawin mana bapak, saya siapkan maharnya seperangkat alat band berikut penyanyi. Nah. Gue kagak gila harta, anak gue juga gila harta. Yang penting bagaimana dia menjadi imam buat anak gue. Ya, alat sholat. Anak bapak mau dimakan apa? Terus makan apa? Makan kucing. Yang penting dia ikhtiar. Ikhtiar, tiap hari anda kirimin Al-Fatihah. Emang aku udah mati. Aduh, maksudnya ya didoain terikhtiar ya cari jalan. Nah, gitu. Yang penting usaha apapun ya, yang penting doa jangan lupa. Iya. Ya, setiap langkah perjalanan lu kudu ada isi sama doa. Amin. Ya. Jadi lu mau terima bini nih? Anu terima. Apa adanya? Anu terima. Bisu. Nggak jadi masalah. Tapi tuli. Nggak masalah. Kasih barusan tuh itu. Nggak masalah, Om. Demi memang udah takdirnya Irul hari ini dijodohin sama anak Om. Oh gitu. Iya. Ya udah bismillah ya. Bismillah aja Om. Jangan lah. Makan ya, kita buat sama kita ngucapin bismillah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apaan sih? Loncong aja sih. Pada siapa sih ini bang? Itu kayak pembantu. Ini. Katanya bisu, katanya tuli, katanya ini apa lagi? Udah. Kok ternyata nggak cantik cilin. Makan mendingan mati aja. Mati aja. Mendingan mati. Ini mau pingsan aja, mau pingsan, Aduh. Lu pingsan itu pantat lu basah. Tadi kan lo bilang, ya, lu kagak mau nerima anak gua PAD-nya. Oh, saya nggak ngomong gitu. Itu mah bapaknya yang tuli. Yang punya perasaan yang jelek-jelek terhadap. Benar, nggak boleh begitu. Saya apa mau dia? Saya mau pak. Tadi lo bilang katanya nggak mau maju. Mau saya mundur. Saya kan mundur kalau tembok. Obat itu sih. Ya, gue pegang omongan lo tadi. Orang yang dipegang itu omongan jadi. Pak, yang dipegang itu duit, bukan omongan. Iya. Omongan. Karena aku lo tuh orang itu kan. Astagfirullahaladzim. Udah, Pak. Ya, begini aja. Ya Allah aja maha pemaaf, masa kagak dimaafin sih? Kagak, gue sih maafin. Kesalahan lo gue maafin. Dari tadi lo ngomong kayak begitu gue udah maafin. Tapi ini udah apa? Udah najar bener. Udah niat bener. Kepengenannya bener, lillah. Ya dia masih mang pasrah. Aduh. Coba dia ngaca yang geser di muka dia. Kenapa gue bilang anak gue, isu? Dia nggak mau tuh gibah dengerin, nggak mau ngomongin aib orang lain, nggak mau ngomongin orang lain, Kenapa dia tuli? Dia nggak mau dengarkan hal-hal yang membuat dia jadi fitnah. Tahu ngerti lo? Kalau buka, ya, dia nggak mau lihat hal-hal yang negatif positif yang dia pengen dengerin. Kalau jalan yang tadi muncul, nah, dia kagak mau ke tempat-tempat hal yang tidak punya manfaat. Ah, itu Itu kagak ngomong dari tadi. Tuh ngomong dari tadi itu. Mau saya. Udah sini. Ya dia. Bagi tiga ini. Apa bagi tiga? Bagi tiga. Itu setuju Pak, benar Pak. Iya. Nih leher, pucuk. Sini dia, dan saya kepala. Mendingan lo kawin aja sama ginian. Habis mereka. Ya, gue amanahin. Ya, anak gue jadi bini lo. Ya, lo didik anak gue jadi bini yang soleha. Amin. Lo jadi bini kudu bakti sama laki. Ya, insya Allah surga lo sekarang, insya Allah kalau udah kawin, insya Allah surga lo ada di laki lo. Ya, jangan lupa lo punya mertua itu juga hakikatnya adalah orang tua. Ya, sekali lagi pantun boleh Om? Boleh, pantun. Beribu-ribu anak manjangan, main di sawah makanin padi. Beribu-ribu larangan jangan, kalau jodoh udah pasti jadi. Ya udah, ya.